Dari keseluruhan perhiasan dunia itu, nang paling harat, Nabi menyebut, "Wa khairu mata'iha al mar'atu salihah." Nang paling harat dari semua perhiasan dunia, mobil kah, rumah kah, apa kah nang harat-harat, itu semuaan kadada bandingannya dibanding bini nang solehah. Jadi pian bila sudah beisi bini nang solehah, berarti pian memiliki hiasan dunia nang paling mahal dan paling harat. Karena mencari wanita solehah itu susahnya minta ampun. Apalagi zaman wayah ini. Nang kebanyakan wayah ini ditemukan di lapangan, bibinian itu wani-wani lawan laki. Ada nang pina paasian lawan laki, tapi kada panyumbahyang. Ada jua. Ada nang pina panyumbahyang lawan laki, pina paasian, tapi muntung calungap banar. Urang haja dikuya sapanjang hari. Lapah lo mencari wanita solehah? Lapah banar pian. Uyuh banar mencari. Maka bila pian dapat wanita solehah itu, jangan dilapas lagi. Sampai-sampai Nabi itu menegaskan dalam hadis lain, "Laisat minad dunya al mar'atu salihah." Tidak termasuk dunia bibinian nang solehah itu, jar Nabi. Jadi mun ada orang madahkan binian tu jar dunia jua, oke, binian secara umum. Tapi kalau binian itu statusnya solehah, maka ia tidak termasuk dunia. Cintai ja pian pisit-pisit di dalam hati, pian tidak mencintai dunia. Karena pian mencintai binian nang solehah. Nah, itu cuman masalahnya jar ulun tadi, mencari nang solehah wayah ini dari 100% paling ada cuma 10 sampai 20%. 80-nya banyak nyanyuk. Kakanak itu kaya kertas putih. Siapa nang mencoret bedahulu itu nang jadi. Ada orang ngarannya abahnya hafal Quran, mamanya hafal Quran. Anak diproduksi pulang kaya kaitu. Hari-hari di rumahnya nang tadangar hanya bacaan Quran. Kadada nang lain, hanya bacaan Quran. Kena selingannya ada salawat Nabi. Tapi nang paling banyak tu Quran. Ada anak kita kan kada. Anak kita nih lagunya Upin dan Ipin, inilah dia. Kembar seiras itu biasa. Itu ai lagunya. Lah anak kita hafal. Karena memang bila inya nangis putarakan Upin Ipin. Apalagi nang warek nang nang itu diputarakan, bila nangis putarakan wok wok wok. Ya anak kita ya kaya itu pang kesenangannya. Bila diputarakan warek ampeh. Iyalah, bila diputarakan warek ampeh. Bila pina mau, anu bila pinanya nangis, putarakan pulang kaitu. Akhirnya mendarah daging kesenangannya itu. Putarakan ja Quran, amuk inya. Tetap nangis karena inya tidak terbiasa. Antal alimul hakim, Rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wasaddid lisani wahdi qalbi. Kan qurratu ain, penyejuk mata artinya. Bagi orang tua bila ia mentarbiyah akhlak mereka. Mentarbiyah itu artinya mendidik dan memberi pelajaran ilmu agama. Anak itu jar sidin buah hati kita, buah cinta kita. Anak itu bisa menjadi penyejuk mata, penyejuk hati jika anak itu dididik dengan akhlak, diberi pelajaran dengan ilmu agama. Berarti pahaman babalikannya, apabila anak tidak dididik dengan ilmu agama dan tidak diajarkan akhlak nabawi, maka anak itu bisa menjadi fitnah atau menjadi musuh bahkan bagi orang tuanya. Firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." At-Tahrim ayat 6. Namun diartii, wahai mereka-mereka yang sudah beriman, qu anfusakum, peliharalah oleh kamu akan diri kamu, wa ahlikum, dan keluarga kamu, nara, akan api neraka. Perintahnya di situ diri sendiri dululah yang dipikirakan tuh. Jangan tahu nyuruh bini, nyuruh anak, awak kada sumbahyang. Luput ngarannya. Saurang, diri saurang dipikirakan supaya selamat dari api neraka. Berikutnya tugas kita memikirkan agar sakaluargaan itu kada masuk neraka. Itu tugas kita lalaki ini, tugas kita lalaki. Makanya jar ulun semalam, orang handak kawin itu kata-katanya simple. Ulun tarima manikahi. Selesai dah. Jaka orang bisu tuh baunggut wara inya, sah dah. Orang memberi isyarat, jar. Jar. Jar bisu. Iya dah. Nyaman kalo nikah tuh, nyaman ja. Tapi ada tanggung jawab yang besar setelah kata-kata itu terucap di mulut kita seorang lelaki. Ketika kita menerima nikah tersebut, maka si bibini itu bukan tanggung jawab kuitannya lagi. Semuanya bukan tanggung jawab kuitannya. Bila inya begawi maksiat, bukan tanggung jawab kuitannya lagi nang menanggung, tapi kita sebagai lakinya. Bila inya kada belajar ilmu agama, bukan tanggung jawab kuitannya lagi, tapi tanggung jawab kita sebagai lakinya. Memberi makani ampih tanggung jawab abahnya, tapi tanggung jawab kita. Maulahkan tempat tinggal, menyediakan rumah, bukan tanggung jawab kuitan, tapi tanggung jawab kita sebagai lakinya. Barat ucapan itu, termasuk yang paling berat tanggung jawab kita bagi bini dan bagi anak, menjaga mereka supaya jangan jadi ahli neraka. Itu tugas kita lalakian. Namun sebelum kita menjaga mereka, diri kita dulu nang dijaga. Jaka misalnya orang tuh meninggalkan sumbahyang masuk neraka, berarti kita sumbahyang dulu, baru kita perintahkan kepada bini dan anak-anak kita untuk sembahyang. Nah, memerintahkan itu pun diiringi dengan kesabaran. Hanya jar ulun rajin-rajin tuh mamadahi apa? Menyuruh bini kada kawa sakali, nyuruh anak kada kawa sakali, mahajatkan kepada kesabaran. Allah pun memberi perintah kaya itu, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha." Suruh keluargamu untuk sholat, wastabir, tapi sabar. Artinya, dalam prakteknya ketika kita memerintahkan, kada serta-merta bini kita tuh langsung menggawi. Kada serta-merta anak kita tuh langsung paasian. Harus bebulik-bulik. Kadang dulak kita itu-itu ja gawian hari-hari. Eh, bangun, bangun, bangun. Ngantuk lagi noh. Isuk kaya itu pulang. Bangun di subuh. Sabar. Bini, kaya itu ja tak. Yang, bangun, Yang. Ngantuk. Kada bangun misalnya bini nih, dipaksa hanyar bangun. Tiap hari dipaksa. Nah, cuman lalakian nih paling nyaman sudah membanguni bibinian tuh paling nyaman. Kadang alih kada, lurut salawarnya habis kisah. Pokoknya mun sawatnya kada tabangun dilurut salawar tuh bah, iya haja pang. Nya, karena dalam pikiran binian bila dilurut salawar, laki ini pacang manggawi. Lalu handak bagarak haja tuh orangnya tuh. Lalu bangun leh, bangun tuh sumbahyang. Aku kada handak manu kada, nyuruh sumbahyang banar ai. Tuh. Nah, ini tugas kita. Jadi menjaga diri kita dan menjaga keluarga kita dari api neraka. Tetapi ia jua amanat dari Allah dan fitnah bagi orang tuanya bila tiada melaksanakan hak-hak anaknya. Anak itu bisa menjadi fitnah bagi kuitannya jika si kuitan ini kada menggawi hak si anak yang menjadi kewajiban orang tua. Firman Allah Ta'ala, "فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون." As-Saffat ayat 50. Artinya, maka menghadap sebahagian mereka akan sebahagian, Hal mereka menuntut hak mereka. Bisa kaina anak itu menuntut lawan kuitan, karena kuitannya kada menunaikan hak si anak yang menjadi kewajiban si kuitan itu. Maka oleh karena itu, anak-anak terbagi empat terhadap orang tuanya di dalam Al-Quran. Jadi dalam Al-Quran, anak-anak kita ini dikelompokkan jadi empat macam. Anak kita dikelompokkan oleh Allah dalam Al-Quran ada empat kelompok. Nah, kaina kita cek anak kita ini masuk nang di mana dari yang empat ini. Pertama, zinatul hayatid dunya. Zinatul hayatid dunya, yakni perhiasan dunia. Anak kita ini hanya sekedar hiasan dunia wara. Firman Allah Ta'ala, "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala." Al-Kahfi ayat 46. Itu ayat yang menyebutkan bahwa anak itu jadi perhiasan dunia. Al-mal, harta. Wal banun, banun itu kan anak-anak. Zinatul hayatid dunya, kata Allah. Perhiasan di dunia. Jadi anak nih ada nang hanya sekedar jadi pelengkap hidup kita. Ada hanya sekedar perhiasan dunia. Bilanya baanak, asa langkap hidup. Kaya itu aja dah. Kadada nilai plusnya, kadada. Bedanya anak dengan harta tuh kadada, sama aja. Sebagai hanya sekedar perhiasan dunia. Hanya sekedar. Hanya kan perhiasan dunia ini banyak. Apalagi manusia ini sudah memiliki di dalam hatinya itu ada kecenderungan kepada setiap sesuatu yang memang sudah disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Zuyyina linnasi hubbus syahwat. Dihiasi bagi manusia itu dalam hatinya ini ada syahwat, ada kehendak, ada keinginan. Keinginan untuk apa? Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa. Ada kecenderungan hati si lalakian handak babini. Itu sudah pasti. Dan ini bagian perhiasan dunia nih. Perhiasan dunia. Hatinya tuh ada cenderung handak babini. Nah, kaina pulang dari keseluruhan perhiasan dunia itu, nang paling harat, Nabi menyebut, "Wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah." Nang paling harat dari semua perhiasan dunia, mobil kah, rumah kah, apa kah nang harat-harat, itu semuaan kadada bandingannya dibanding bini nang solehah. Jadi pian bila sudah beisi bini nang solehah, berarti pian memiliki hiasan dunia nang paling mahal dan paling harat. Karena mencari wanita solehah itu susahnya minta ampun. Apalagi zaman wayah ini. Nang kebanyakan wayah ini ditemukan di lapangan, bibinian itu wani-wani lawan laki. Ada nang pina paasian lawan laki, tapi kada panyumbahyang. Ada jua. Ada nang pina panyumbahyang lawan laki pina paasian, tapi muntung calungap banar. Urang haja dikuya sapanjang hari. Lapah lo mencari wanita solehah, lapah banar pian. Uyuh banar mencari. Maka bila pian dapat wanita solehah itu, jangan dilapas lagi. Sampai-sampai Nabi itu menegaskan dalam hadis lain, "Laisat minad dunya al-mar'atu salihah." Tidak termasuk dunia bibinian nang solehah itu, jar Nabi. Jadi mun ada orang madahkan binian tu jar dunia jua, oke, binian secara umum. Tapi kalau binian itu statusnya solehah, maka ia tidak termasuk dunia. Cintai ja pian, pisit-pisit di dalam hati, pian tidak mencintai dunia. Karena pian mencintai binian nang solehah. Nah, itu cuman masalahnya jar ulun tadi, mencari nang solehah wayah ini dari 100% paling ada cuma 10 sampai 20%. 80-nya banyak nyanyok. Banyak nyanyok 80-nya. Nah, itu. Rasakan masing-masing. Apalagi nah hadir-hadir majelis nih lah, bibinian nih. Ini kan pian tuh gawian hadir di majelis, badadangar ilmu, bulik tuh ilmu diamalakan, bagamatan. Kaitu urang. Ini kada, akhirnya konotasi majelis tuh jadinya jelek. Karena orang mahukumi, iya haja pang jar rajin ka majelis, tapi wan laki wani, oh, jar urang. Nah, manusia tuh memang kaitu, padahal kada pas inya mahukumi kaitu. Majelis ya majelis, kalakuan binian ya kalakuan binian. Kada mau kalakuan binian nang jahat dinisbatkan ka majelis tuh, kada mau. Untung jua pang inya hadir ka majelis. Banyak mun kada hadir sama sakali pang, maginnya ai buta kakap. Kada tahu di apa-apa, kada tahu di hukum. Ya, sakada-kadanya hadir di majelis, ada jua talinga tuh ah, tatarang-tarang upih. Tapi kadap ngarannya, tarang upih, tarang tangguk. Sakada-kadanya ngaran ada dipadahi di majelis, ada ai iingatan, mbah nu ada terngiang-ngiang papadah guru. Cuma ya masih belum kawa sepenuhnya maamalkan kaitu nah. Makanya ulun rajin sarik banar mendengar tak bila ada orang bapandir. Pina iya haja pang ka majelis jar, tapi urang haja dikuya. Ujar, jangan dinisbatkan majelisnya, jangan inya manguya urang tuh kalakuan inya. Majelis tuh tetap ai tujuan majelis untuk mambujurakan urang. Tapi nang dibujurakan nih talalu pingkok, jadi kada bujur belum kaitu nah. Belum, hidayahnya belum sampai 100% kaitu nah. Jadi jangan kita tuh bila bapandir, pina musti ja pang ahli majelis, masih ai kalakuan kaitu. Justru orang ka majelis ini handak mambujuri kalakuan. Nang ka majelis ni pian jangan dianggap urang bersih. Justru nang ka majelis ini handak jadi bersih. Karena kita merasa diri kita belum bersih. Amun nang di majelis ni sudah dipadahkan bersih, wali samajelisan ni berarti. Nah, dintu. Jadi kita ni jumlahnya sama-sama handak jadi orang baik, handak jadi orang bersih. Kita ni belum baik pang. Lalu melewati majelis ini supaya jadi orang baik. Nah, jadi lalakian ini ada kecenderungannya, ada syahwat handak lawan binian. Demikian sebaliknya, binian pun ada handak lawan lakian. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin. Ada kecenderungan handak beisi anak. Ini umum manusia dah. Umum manusia barataan handak beisi anak. Cuman kadang-kadang ada nang bahasil, ada nang kada, ada nang bisi anak hanya sekedar beisi haja, kada bertanggung jawab. Banyak tuh orang kaya itu. Bisi anak, tapi anak kada diharagu, banyak jua. Ada jua nang bisi anak, imbahnya tuntung anak, buang padang tagah. Ya, buang sampah. Ya, akibat daripada hubungan gelap. Akhirnya baranak, baranak di padang tagah, buang ai anaknya. Diadopsi oleh orang-orang nang malihat. Mun kakanak tu masih baumur. Ada nang kada baumur, kakanaknya dihurung salimbada. Habis inya mati, bangkak awaknya, dimakani samut. Kasian inya, gara-gara cucuratan abahnya haja ta. Cucuratan abahnya nang kada nikah nih. An, sing curat-curat haja pang. Makanya orang handak nang mencurat itu nikah dulu. Jadi bangkak kena jelas artinya anak siapa. Ini kada pang. Kahahandakan pang. Nah, ada kecenderungan handak bisi anak, wal banin wal qanatiril muqantarah minadz dzahab. Ada keinginan handak baisi perhiasan yang mewah-mewah, minadz dzahab, daripada emas, wal fiddah, daripada perak, wal khailil musawwamah, daripada kuda-kuda nang harat, artinya kendaraan-kendaraan mewah. Itu memang kehendak manusia, handak baisi sepeda motor harat, handak baisi mobil mewah. Itu sabarataan manusia ada cenderung ingin seperti itu. Habis itu, wal khailil musawwamati wal an'am. Wal an'am, handak baisi binatang piaraan. Wal haras, baisi kabun, baisi pahumaan. Itu memang manusia handak baisi nang kaya itu. Semuaan manusia itu diandaki, umumnya manusia diandaki di dalam hatinya cenderung, salah satunya kecenderungannya handak baisi anak, handak baisi anak. Nah, amun inya baisi anak hanya sekadar baisi haja, itu namanya anaknya menjadi zinatul hayatid dunya, hanya sekadar perhiasan dunia. Kedua, fitnah bagi orang tua. Fitnah bagi orang tua. Firman Allah Ta'ala, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah. Wa innallaha indahu ajrun azim." Al-Anfal ayat 28. Ketahuilah, annama amwalukum wa auladukum fitnah. Harta-harta kalian, anak-anak kalian, itu ada nang menjadi fitnah. Apa arti fitnah? Ujian. Ujian gasan kuitannya. Banyaklah anak nang jadi ujian gasan kuitannya? Banyak banar. Mama abahnya ruhui rahayu berumah tangga. Sakali lahir anak nih, ya Allah, ujian banar. Halat sahari masuk rumah sakit. Halat sahari masuk rumah sakit. Pina bakurang halat sahari, halat saminggu masuk rumah sakit pulang. Itu namanya fitnah, ujian. Itu diuji dengan sakit. Ada nang ujiannya sehat aja kakanaknya, tapi macal banar. Sampai kuitannya aja taucap, "Dasar ngini," jar, "anak hantu," aja. Saking macalnya, "Anak hantu," jar kuitannya. Inya pintar, sahutinya, "Abah berarti kuitannya hantu," jarnya. Saking macalnya kelakuan, ujian jua. Sapida motor bababaikan hanyar ditukarakan di dealer, dipartilinya. Knalpot standar ampun pabrik kada babunyi bagus, digantinya knalpot blong. Urang mandangar pacul tahi talinga. Ayo, fitnah ngarannya ngintu. Malam pulang urang guringan, inya kada guring. Banyanyi batangah malaman. Dagum-dagum di rumah. Kuitan taganggu, tatangga amuk. Fitnah ngarannya. Dibiniakan pulang, bini disia-siakannya. Ada bini di rumah, ditampilinginya hari-hari. Sabar bini mahadapi, ya kada diheraninya jua. Fitnah gasan kuitannya. Banyak anak nang menjadi fitnah, artinya jadi ujian gasan kuitannya. Kada anak kita haja pang, anak Nabi Nuh gin ada. Yalah, Kanaan. Si Kanaan itu kada maasi wan abahnya. Jar abahnya, "Umpat aku haja babuat dalam kapal." "Kada," jar. "Aku naik ka gunung haja, Bah ai," jar. Gunung tu tinggi, kada mungkin banyu sampai ka gunung. Inya menurut akal inya, dah tahu lagi tsunami zaman Nabi Nuh, gunung gin tinggalam. Baya nang naik ka atas gunung, pas banyu sampai ka gunung, ya nah inya umpat mati itu jua ta. Nah, fitnah gasan Nabi Nuh ngarannya. Nabi ta bisi anak ada aja takapit nang pina mauk. Apalagi babaya tuan guru, ha, anaknya macal misalnya, ya dimamaklumi ai jua. Apalagi nang kada tuan guru deh. Ya kita ni guru kada, alim kada, saleh kada, anak macal. Ujian banar ta. Ujian banar. Jar urang bahari tu leh, saking handaknya anak tu jadi orang baik, lawan siapa haja tatamu minta banyu. Minta banyu. Amun kakanaknya lagi umpat, minta japaiakan, minta doakan lawan kiai, lawan ustad, lawan habaib. Doakan anak ulun, doakan anak ulun. Kaitu orang tuha bahari. Nini kah bila membawa cucu, kaitu ta. Mintaakan banyu, guru ai, jar, gasan cucu ulun supaya jadi manusia. Paham lah bahasa orang tuha kaitu? Artinya, banyak casingnya manusia tapi kalakuan hantu. Nah, kahandak sidin tu napa? Cucuku ni bujuran jadi manusia. Nang dikahandaki manusia tu kan artinya bakalakuan baik. Akalnya tu nang tabanyak, kada nang dikuasai oleh nafsu tu kada. Ya, jar bahari almarhum Guru Bakri itu jar. Guru Bakri di Gambut. Waktu Guru Rasid tu masih sekolah di Lawang bahari, di Darun Nasyiin. Satiap bulan datang Guru Bakri ni manjanguk anak sekolah jar. Kena datang sidin manjanguk. Tu zaman Ustadz Ali Ba'bud nang maasuhnya nih, anaknya Ustadz Muhammad bin Husain Ba'bud. Hanyar Ahad semalam haul sidin Ustadz Muhammad Ba'bud di Lawang, Darun Nasyiin ngarannya. Jadi bahari saban bulan tu Guru Bakri datang ke situ. Kenapa ampihannya bila handak bulik tu napa? Ujar Guru Bakri bapandir nih lawan Ustadz Ali Ba'bud. Doakan Bib ai, mudahan Rasid tu jadi manusia. Itu ta. Kisah ni Guru Rasid jua pang nang bakisah. Ulun ni manjiplak haja pang. Kada nang mangalami sejarah tu kada pang, cuma manjiplak dari sidin jua nang bakisah. Mudahan artinya bujuran jadi manusia. Arti manusia tu kan nang dikahandaki manusia, orang yang dikuasai oleh akalnya, itu manusia. Amun dikuasai oleh nafsunya, berarti kesengnya manusia, kalakuannya binatang. Amun dikuasai nafsu. Banyak kada manusia tu mun kanafsuan parah pada binatang? Banyak lah. Amun binatang pian, bila inya membunuh, bunuhnya ai. Kada nang sadis nang kaya manusia tu kada. Manusia ni bila membunuh urang, bisa nang dicancangnya tunggal ikitan. Tangan hulu tataknya sabilah. Imbah tu halat sahari tataknya pulang sabilah. Disiksanya hulu urangnya. Kalau binatang tu inya mahantam, hantamnya sakakali. Ada manusia ni ada nang mamutilasi. Tunggal bilahan jariji ditatakinya. Isuk pulang tataknya pulang. Imbah tu tataknya pulang kamaluannya. Jaka lalaki itulah. Habis butuh urang ditatak. Sanganya jadi sosis. Atau diulahnya kolak pisang. Nah, itu manusia, itu bejat ngarannya kalakuannya. Nah, makanya orang tuha, orang tuha bahari itu nang handak melihat anaknya sukses, handak melihat anaknya baik, itu selalu minta doakan. Tatamu Habib, tatamu Tuan Guru. Doakan inya guru ai, doakan inya Bib ai, mudahan jadi orang baik, mudahan jadi orang soleh, mudahan jadi orang alim. Kaya itu orang bahari. Saking handaknya anak tu jadi orang baik, jangan jadi fitnah gasan kita, jangan jadi ujian gasan kita. Ketiga, qurratu ain, yakni menyenangi hati di dunia dan di akhirat. Nah, mudahan anak kita tergolong nang ketiga ni nah. Qurratu ain, penyejuk mata, penyejuk hati, mahimungi di dunia, manyanangi di akhirat. Firman Allah Ta'ala, "والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما." Di antara ibadur Rahman, tu kan ayat tu menceritakan ibadur Rahman, hamba-hamba Allah yang dikasihi, yang dicintai Allah. Si ibadur Rahman ini di antara mereka ada yang berdoa, "ربنا هب لنا من أزواجنا." Ya Allah, berikanlah gasan kami من أزواجنا, daripada bini-bini kami, وذرياتنا, dan keturunan atau anak cucu kami, قرة أعين, penyejuk mata, mahimungi di dunia, manyanangi di akhirat. Itu قرة أعين. Orang-orang yang dekat dengan Allah, doanya minta kaya itu. Mintanya supaya pasangannya dan keturunannya jadi قرة أعين, jadi penyejuk mata. Kenapa orang soleh minta nang kaya itu ya? Karena faktanya di lapangan, banyak jua orang soleh tu nang bisi bini kada قرة أعين. Sidin soleh, sidin alim, sidin wali, bini sidin pamamaian banar. Banyak orang soleh nang kaya itu. Bahkan orang wali biniannya, bini sidin panyinggungan banar, paanggapan banar, panimburuan banar. Apalagi tak? Pamaukan banar, pamuntungan banar. Hen, banyaknya. Banyak bini orang alim nang kaya itu. Banyak bini orang wali nang kaya itu. Makanya mereka selalu minta, "Hab lana min azwajina." Termasuk nang dipintakan untuk jadi qurrata a'yun itu zaujah mereka, pasangan mereka. Kada barataan binian pang solehah, jar ulun tadi. Makanya mencari nang solehah tu lapah banar. Jadi jar di Jawa tu pernah ada kiai besar. Muridnya si kiai ini banyak. Sidin ni kiai karismatik, tapi bisi bini wani. Sampai jar pernah diceritakan si kiai ini kada naik ke rumah 40 hari. Kenapa? Kada dibukai bini lawang. Ya, bayangkan ya. Tapi kiainya kada malawan, sabar aja. Sidin kada dibukai lawang, naik ke rumah santri, naik ke asrama pesantren. Sabar ai. Nah, tu kiai di Jawa. Amun ulun kada kira. Sawat bini kada bukai lawang, bulik aku ka rumah abahku, artinya bulik kaya itu. Kada. Napa bini kada bukai lawang? Wani banar tu berarti wan laki sawat kada bukai lawang. Sabar sidin. Nah, berarti bini sidin tu napa? Kada qurrata ain ngarannya. Kada penyejuk mata, malah jadi fitnah gasan sidin nintu. Apalagi nang kaya kisah nang masyhur di Tarim, Hadramaut. Pian bila berziarah ke Tarim, pasti dibawa urang ke makomnya wali nang bangaran Syekh Abdurrahman Bajalhaban. Tu di Tarim andakannya. Biasanya sebelum ke makam Abdurrahman Bajalhaban tu, kita bagambaran dulu di Welcome Tarim. Ada tulisannya, "Selamat datang di kota Tarim." Begambar hulu situ supaya asli nih ke kota Tarim. Lalu padahkan urang di gunung mana kah? Nah, editan wara aja buhannya, bafoto di situ supaya jelas toh. Nah, welcome to Tarim. Selamat datang di kota Tarim. Ayo, nah, handak umpat baimbai bulan Syaban ni nah, bapikir kita nah. Ayo tulakan ya, saikungnya ya 50 labih ah. Tahu labihnya berapa? 55 kah nyaman ai tak? Sadia duit 55, umrohan dulu. Hanyar ka Tarim, umroh misalnya samingguan, Mekah Madinah samingguan, mungkin hanyar ka Tarim samingguan pulang, hanyar ka Mesir. Mulai Mesir hanyar bulik ka Jakarta. Ya, munnya handak kita bapikir-pikir ai, bapadah ja wan ulun. Handak anu, handak baimbai pian guru ai ta. Ya, ayo, kaytu. Bayar pang lah. Bayar kaytu. Pang gratis. Malilihat kota Tarim nih, nang jar urang kota sajuta wali ja. Kota 1000 wali, pian handak malihat nang kaya apa gerang? Nang ulama-ulama nang kita tawasuli, kaya Imam Muhajir, Faqih Muqaddam, mana gerang makomnya? Di sana. Imam Muhajir tu makomnya ada anu, lorong di parak makam sidin tu, lobang kaytu. Konon katanya, bila kita mahiyau urang di lobang itu, maka orang itu akan ditakdirkan sampai ke kota Tarim. Di Husaisah andakannya. Oh, kita mahiyau. Oh, julaknya, oh, angahnya, usunya, kesinian. Basaruan di situ tah. Konon katanya, bila dihiyau di situ, tatulak kaina jar ka Tarim. Nah, dunia kada baharga di Tarim tu pian. Anu, listrik mbah anu satumat mati, tumat mati listrik. Mbah itu pulang banyu kadang-kadang macet, panas hawanya, karena dingin, dingin banar sampai nang pacahan bibir. Bedebu jalanan di sana. Tapi kita tidak akan pernah melihat bibinian membuka aurat di sana. Tidak akan pernah. Karena di kota Tarim itu seluruh bibinian diwajibkan memakai niqab. Masuk, dan bajunya pun kada boleh warna lain kecuali warna hirang. Kita tuh mulai turun di bandara sudah kaya itu dah. Diwajibkan bacadar sudah bibinian. Jadi orang-orang di Tarim tuh kada bisa melihat binian buka aurat tuh, kada bisa. Lain kaya wadah kita. Wadah kita nih ha, tampaha aja bahambur. Kustila kaya itu aja jua. Macet orang di Jembatan Barito situ nah. Tatatai lawan nang tampaha babuang nintu, sigar ai. Munnya di sana kadada nang malilihat bibinian tuh, kadada orang. Jadi di sana ada namanya Wali Abdurrahman Bajalhaban. Abdurrahman Bajalhaban ini amalannya kada banyak. Loko pang artinya sidin tuh bejikir berapa ratus ribu, puluhan ribu hari-hari, kada. Amalannya sederhana. Tapi sidin nih orangnya panyabar banar. Hari-hari tiada hari tanpa dimamai bini. Tuh pang, hari-hari dimamai bini, tiada hari tanpa dimamai bini. Sabar sidin. Kena tulak sidin begawi. Datang begawi, dimamai bini tak? Mamai nyam bini di rumah. Nya bahasa Kalua, mamalupuh suara. Mamalupuh ja. Mamalupuh tuh artinya nih cacarincing. Cacarincing, nyaring pulang, mamalupuh ngarannya. Mamalupuh suara ngini jar. Nyaring, bamamai wan laki. Laki ni uyuh dimamai. Kena isuk kaya itu pulang. Tulak sidin bagawi, bulik mamai pulang. Hari-hari kada bisa sarik. Malawan kada, sarik kada. Ranai dimamai bini. Han jauh lawan kita lah. Jauh lawan kita, mun kita bini bamamai, kita umpat bamamai jua. Makanya kada mau jadi wali. Coba tahan nih, arit bila bini bamamai, mau tuh jadi wali. Ranai sidin. Suatu hari sidin ini tulak bagawi kada baulihan napa-napa. Nah, jar sidin, mau aku ni bulik bagawi kadada nang dibawa, pacang sungeng talinga. Nyata ada hari ini parah pada sumalam mamayannya. Handak bulik tu sidin melewati gunung. Sakalinya ada urang di atas gunung badua munajat kepada Allah. Doanya kaya ini, "Ya Allah, dengan berkat wali Engkau Abdurrahman Bajalhaban, turunkan ya Allah makanan." Turun makanan, set, datang. Takajut sidin, ngaranku ja sidin disambat urang. Sidin ni tipe wali yang tidak tahu bahwa dirinya jadi wali. Itu nah. Nya wali itu kan ada nang tahu dirinya jadi wali, ada nang kada tahu. Sidin ni urang tahu, sidin kada tahu pada sidin tu wali. Ada jua nang sidin tahu, urang kada tahu, ada jua. Ada sidin ni tipenya sidin kada tahu bahwa sidin jadi wali. Urang tahuan barataan. Nah, saikungnya kaitu pulang. Ya Allah, minta makanan ya Allah, minta hidangan ya Allah dengan berkat wali Engkau, Syekh Abdurrahman Bajalhaban. Hah, jar sidin, ngaranku pulang. Turun pulang talam. Nah, jar sidin, mun kaitu, aku cucubaan ai jua mahiau ngaranku. Kada mbadai urang artinya kabul, aku nang ampun diri kada kabul. Nah, ayo ai. Ya Allah, ya jua. Berkat Abdurrahman Bajalhaban. Turunkan ya Allah makanan. Akhirnya turun makanan. Tabanyak pada nang badua tadi. Ngaran saurang yo. Bulik ai. Oh, panjang kurihing bulik ka rumah pian. Artinya hari ini sako aku ni bebas daripada mamayan bini. Banyak pang bawa makanan ni nah. Sampai ka rumah. Assalamualaikum. Lain suara pada rajin deh. Baduit deh kisahnya nih. Udah bawa makanan dah. Assalamualaikum. Salam, nya bini. Bukai lawang. Tak. Amun kada bawa makanan, dusah naik. Oh, jarnya laki, aku bawa. Eh, mau mana? Jarnya bini. Nih, nah, nah, nah. Ya, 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 ya. Jarnya bini. Bagus, bagus, bagus. Masuk ai dalam. Jaka mulai semalam kaya ini, jarnya bini. Di mana dapat? Diinterogasi pulang. Di mana dapat makanan? Jaka binian kita tuh kada tapi batakun lagi. Ini kada. Di mana dapat? Jawab nang jujur. Bila pian artinya sampai tagawi maksiat atau apa, aku bamamai pulang, jarnya bini. Kada, jar sidin. Aku minta ni barian Allah Ta'ala. Aku tadi umanya ai malihat urang batawasul lawan ngaranku, aku gin bingung. Aku ni siapa yo? Ujar sidin. Maka ngaranku tu ditawasuli urang. Akhirnya urang dapat makanan. Aku cucubaan umanya ai. Ngaran urang batawasul, aku tawasul ai jua wan ngaranku. Akhirnya kabul. Yang ini nah hasilnya. Alhamdulillah, jarnya bini. Berarti pian sudah jadi wali. Pian sudah jadi wali. Tugasku sudah selesai, jarnya bini. Apa maksud? Jarnya laki pulang deh. Apa maksud? Sumalam pian balum jadi wali, makanya aku mamai tarus. Barakat pian sabar, akhirnya pian jadi wali. Ampih ai aku bamamai. Jadi wali pang sudah. Nah, jadi jar habar tu, bini sidin tu nah tadahulu jadi wali pada sidin. Kada tarima laki ni kada wali, lalu diulah sidin supaya laki jadi wali dengan cara dimamai tadi. Bininya wali pang tadahulu, lalu lakinya jadi wali jua. Nang ini jangan ditiru oleh ibu-ibu, karena nang mamamai ini kada wali. Lalu pina jadi wala sakakali banar ai. Nah, jadi minta lawan Tuhan supaya diberikan pasangan yang menjadi penyejuk mata, penyejuk hati. Lalu berikutnya minta wa dzurriyyatina, anak-anak, cucu-cucu, keturunan kita supaya jadi qurratu ain, jadi penyejuk mata. Itu nang kita kahandaki tuh. Anak ni bukan sekadar pelengkap hidup, bukan sekadar perhiasan haja, tapi jadi penyejuk mata kita. Tuh nah di Instagram atau di Instagram tuh ada kakanak umur 2 tahun, ngarannya Zifa. Zifa itu masya Allah, mamanya hafizah Al-Quran, abahnya hafiz Al-Quran. Zifanya hanyar umur 2 tahun, itu sudah hafal Quran sing banyakan. Bahkan Al-Quran itu pian jadi mainannya hari-hari. Apa maksudnya mainan? Jadi kesenangan inya. Inya mahiau abahnya abu, mahiau mamanya ummu. Ujar Zifa, "Ummu, ummu," jar. "Hari ini Zifa mainnya hafalan apa lagi? Zifa maunya hafalan apa?" jar mamanya kan. "An-Naba?" "Enggak, enggak, enggak, enggak. Zifa maunya surah Maryam, Ummu." Oh, yo pian, surah Maryam. Ngeri banar. Kena mamanya membaca ayat, "Ayo Zifa sambung." Disambung. Mau pintar banar. Hanyar 2 tahun. Hanyar 2 tahun umurnya. Bacaannya gin kaya apa kakanak rajin baca. Qala inni abdullahi ataniyal kitabu wa ja'alani nabiyya. Ya, kaya itu pang. Nya baca kakanak pang. Nah, comel banar pian. Nyamannya lah jaka bisi anak kaya itu. Anak kita ni kada pang. Salah kita jua sebenarnya. Kakanak itu kaya kertas putih. Siapa nang mencoret bedahulu, itu nang jadi. Ada orang ngarannya abahnya hafal Quran, mamanya hafal Quran. Anak diproduksi pulang kaya itu. Hari-hari di rumahnya nang tadangar hanya bacaan Quran. Kadada nang lain, hanya bacaan Quran. Kena selingannya ada salawat Nabi. Tapi nang paling banyak tuh Quran. Ada anak kita kan kada. Anak kita nih lagunya Upin dan Ipin, inilah dia. Kembar seiras itu biasa. Itu aja lagunya. Lah anak kita hafal. Karena memang bila inya nangis putarakan Upin Ipin. Apalagi nang warek nang nang itu diputarakan, bila nangis putarakan wok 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 wok. Ya anak kita ya kaya itu pang kesenangannya. Bila diputarakan warek ampeh. Iyalah, bila diputarakan warek ampeh. Bila pina mau, anu bila pinanya nangis, putarakan pulang gitu. Akhirnya mendarah daging kesenangannya itu. Putarakan ja Quran, amuk inya. Tetap nangis karena inya tidak terbiasa. Jadi nang salah tuh siapa ya? Kita nang salah. Salah memproduksi. Abahnya hiburan lagu dangdut. Anak bayi, ya itu yang direkam di telinganya. Dangdut aja nang dirakamnya. Menangis-nangis abahnya benyanyi lagu dangdut. Mahayati banar. Ya anaknya mahayati jua lagu dangdut. Percuma ku berdayung, jar abahnya, di air yang deras. Percuma bersampan di lautan luas. Percuma. Anaknya umpat jua tuh. Percuma aja anaknya jua. Salah kita. Amun pian tuh hobi dangdut, handak hiburan dangdut, minggir pas anak kadada aja. Tapi bila anak kita ada, putarakan Habib Syekh kah, putarakan Quran, nang baik-baiknya aja, supaya inya kesenangannya tuh itu. Nah, itu tak. Di ulun mun melihat Ziva tapi kan gemes banar. Asa handak dalam hati bisi anak nang kaya itu. Ya kada taulah-ulah lagi lah. Nang kaya maadun wadai, lih. Kada taulah-ulah. Kada taulah-ulah lagi ja, ya Allah. Banyak jua orang handak baanak tapi kada mau baanak. Banyak jua. Ada jua nang handak baanak lakian tapi kada mau jadi. Ada jua binian haja nang kaluar. Ulun ada bisi paguruan pian, bini sidin nang pamulaan tu binian haja anak. Lahir binian pulang, lahir binian pulang. Coba takun sidin wan guru sidin, "Guru," jar, "kaya apa ja supaya dapat anak lalaki?" Jar sidin, "Tambahi umanya." Kawin sidin, kawin, nah, babini dua nah, karena guru nang menyuruh nih lah. Nang kawin nih guru nang menyuruh. Akhirnya pas sidin kawin, baanak nang kedua nih lakian, lakian aja pulang. Jadi sabelah binian aja, gini lakian aja. Kan jadi gurunya hawas jua tah. Nah, itu tuh guru lah, guru lah. Kada usah pian jar nuruti nih tah. Jangan. Guru. Ada jua nang gagal, bini pertama kada mau baanak, babini pulang, kada mau baanak pulang, babini pulang sidin, kada mau baanak pulang, bini nang keempat hanyar baanak. Akhirnya baya bini nang keempat tu baanak, bini ketiga baanak, bini kedua baanak, bini pertama baanak. Han dapat berkah nang ridho tadi lawan nang ampat ikung nang keempat tadi. Mau baanakan, ada jua nang kaya itu. Jadi pas sidin asanya lawas mahadang kada baanak, sakali baanak sajurut kaluaran. Nah, iya am jar sidin ini sebelah menyubalah maharagu. Ada jua bisi paguruan nang paanakan banar. Tumat baanak. Ya, nang ulun kisahkan setengah bulan nang lalu. Balum ampih nyusu saikung, kaluar pulang saikung. Ada jua bisi paguruan kaya itu. Macam-macam pian, macam-macam. Ayo, nang penting mun urang alim tu banyak bisi anak, biasanya sidin tadidik haja pang. Tadidik wan anak tah. Kada nang kaya kita nih, mun kaya kita nih dasar rancak mauk jua. Abahnya aja mauk. Nah, jadi nomor tiga, anak ini jadi penyejuk hati atau menyenangi hati baik di dunia maupun di akhirat. Keempat, aduwwul lakum, yakni musuh kamu di dunia dan di akhirat. Nah, ada anak ini nang jadi musuh di dunia dan musuh di akhirat. Firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Wa in ta'fu wasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim." At-Taghabun ayat 14. Allah menyebut di situ, wahai orang yang beriman, ya Allah, ada di antara bini kalian dan anak kalian aduwwan lakum, jadi musuh kalian. Artinya lalakian ai, kadang-kadang kita tuh ada bisi bini nang memang bini itu nang maulah kita calaka. Ada. Asalnya lalakian ni soleh, manyumbahyang, baik, pas tapabini lawan urang nang kada pas, akhirnya sumbahyang ampih, kalakuan kada baik, akhirnya di dunia kada nyaman, di akhirat masuk neraka. Ada nang kaya itu, tu ngarannya bini jadi musuh. Dunia akhirat jadi musuh ngarannya. Munnya pian sawat kaya itu marasa, bapikir-pikir ai. Bapikir-pikir ai, artinya dibagusakan diri saurang, bagusakan bini saurang. Mun dasar kada bagus jua, artinya, nah, Bisa ai lagi situ. Kaya apakah? Jangan digaduh nang kaya itu. Nah, aduwwun lakum tu jangan digaduh. Wah, kada guru ai, aku nang penting babini, masalah masuk neraka tu gampang. Ha, bungul ngarannya masuk kaya itu. Nya ada di antara bini itu nang menjerumuskan laki ke neraka. Binian kaya itu jua. Ada biniannya di antara pasangan pian, laki pian, nang maulah pian masuk neraka. Ada. Pian asalnya orang baik, baya tapalaki lawan inya, harau diulahnya kada baik. Jarnya karena ikam jadi biniku harus maasi lawan aku. Salawar handap, baju yokensi, bejalan ka pasar kaya itu. Nang kaya orang di kamar mandi. Jalan ka pasar, nya laki ampun suruhan, bila kada dituruti amuk. Nah, apalagi bini sawat dijual-jualnya. Naudzubillahi min dzalik. Ada pula anak nang jadi musuh. Abah mamanya ni soleh, paibadat, tapi anak nang jadi musuh. Gara-gara anak ini akhirnya abahnya dunianya sengsara, di akhirat masuk neraka. Gara-gara anak. Ya, nang jar urang anak kada ditagur, anak kada dipadahi, anak kada dididik, itu namanya jadi musuh. Musuh di dunia, musuh di akhirat. Biar abahnya ahli ibadah, ditarik kena oleh anaknya karena abahnya kada mendidik anaknya. Hanya hati-hati banar pian. Kada nyamanan orang bisi anak, barat tanggung jawab. Apalagi anak binian. Sampai Nabi mamadahi mun bahasil manggaduh anak binian batiga sampai inya nikah, anak binian ni tidak terjerumus dalam zina, abahnya masuk surga. Mamanya masuk surga. Munnya dua pang ya Rasulullah, dua gin sama jar Nabi, masuk surga jua. Artinya lapah lo mendidik anak binian, kada nyanyamanan, apalagi wahini. Makanya kita melihat guru-guru kita tuh lah, anum-anum anak sidin nang binian dikawinakan sudah. Kawinakan. Anum-anum kawinakan sudah. Untuk apa? Supaya salamat. Supaya salamat. Di kita ni kada pang rajin mangarasi pang. Di kita ni kita karasi, kena ja gin dulu kawin jar. Mengejar cita-cita dulu. Tapi pas inya mengejar cita-cita tu inya nyanyuk. Nya itu nang alih. Kita kada tahu inya di luar maapa, kada tahu. Nah, makanya supaya salamat itu nah, dicapati ngawinakan anak. Jangan kada bajadian bila ada orang handak. Mun lalakiannya baik ha, akhlaknya bagus ha, tarima. Masalah rajaki itu kainanya masing-masing. Nda kita ni kada pang bisi peraturan. Aku mun kada anak haji, haji siapa yo? Aku aja mun kada anak haji anu kada narima, umai. Kasihan anak seorang, patokannya duit, duit, duit tarus. Jamin kebahagiaan lah duit tu bapasti. Kada jua. Biar tapalaki orang baduit, minta maaf lah, tapalaki orang baduit, sembahyang kada, Ramadan kada puasa, bini ditutoi hari siang Ramadan, kalakuan kada baik, setumat kena manyabu, tumat kena kabibinian main. Nyaman lah bisi minantu nang kaya itu. Nah, sakit hati pian. Sambatannya aja anak orang sugih. Nah, makanya cari, silahkan cari ganteng, beduit, keturunan orang baik, silahkan. Tapi nang paling penting nang paampihan agamanya. Kalau perlu cari nang sahapuk-hapuknya. Nah, jaga gumbili itu lah, sahapuk-hapuknya. Sarabanya artinya atas bawah, kancang, kiri kanan, harat. Silahkan cari. Bungas silahkan. Beduit silahkan cari bini nang beduit. Cari keturunan nang baik, tapi ingat semua itu tidak berlaku ketika agama dan akhlaknya tidak baik. Silahkan cari nang bungas, tapi mun bungas kada baakhlak, singkirakan. Jangan dimasukkan dalam daftar pemilihan. Singkirakan dulu. Oh, orang ini beduit, muha pina bagus saja, standar artinya. Tapi orangnya akhlak kada baik, singkirakan. Oh, orangnya bungas, mana beduit, turunan orang baik, akhlak bagus, apa lalai maambil? Lambat terdahulu orang. Nah, malapah pang tatamu nang kaya Siti Khadijah tuh. Wah, ini lapah banar. Nah, itu makanya kita sadari bujur-bujur kaya itu. Nah, jangan sampai pasangan kita, anak-anak kita itu jadi musuh kita. Maulah kita calaka di dunia, maulah kita calaka di akhirat. Bapikir-pikir kita, bapikir. Namun hidup di dunia ini tujuannya gasan himung di akhirat. Amun kita hidup di dunia pacang sengsara akhirat, jangan bapikir, bapikir sambil. Dunia tidak selebar daun kelor. Amun pasangan pacang menyesatkan kita, berhenti mencintai pasangan itu. Amun anak pacang maulah kita masuk neraka, berhenti. Artinya sadarkan anak pian tu bujur-bujur. Karena ni anak kada kawa pang dihentikan jadi anak. Kam nak ai kupecat jadi anak, kada kawa. Tetap ai anak kita, cuma maksudnya apa? Direhabilitasi. Oh, anak kita ni kada baik, anak kita ni kada pas, masukakan ke pondok pesantren. Maka jar pesantren ni, ya Allah, dasar banyak maharagu nang bungul-bungul, nang buntet-buntet tah. Kasian ai jar guru-guru pesantren. Ulun rancak aja guru-guru pesantren bapandir. Aku ni guru Yanur ai jar sidin. Kasian haja. Jurang napa guru? Maharagu nang buntet tarus jar sidin. Takuni, ikam anu bakas sekolah di mana? Di SMP jar, ampihi urang. Ka mamacalan. Bapindah pulang jar ka sanawiyah, ampihi urang jua jar. Kananakalan. Paampihannya jar abahnya, ya kami atar ka sini. Nah, aku loko jar sidin. Katumbahannya manggaduh nang buntet ni neh. Nah, tapi itu diterima oleh guru-guru pesantren. Karena memang tugas mereka itu untuk mambujuriakan umat Nabi Muhammad nang tasalah. Ya itu, jadi kada gegampangan tugasnya ulama, tugasnya orang alim, guru-guru di pesantren kada gegampangan. Itu nang kebanyakan merehabilitasi anak-anak yang tidak baik itu. Nah, ini keterangan dalam Al-Quran, kelompok anak-anak kita itu jumlahnya ada empat, jar sidin. Ada yang menjadi perhiasan dunia, ada yang menjadi fitnah, ada yang menjadi qurrata a'yun, ada yang menjadi aduwwun lakum, musuh bagi kuitannya. Nah, kita berharap mudah-mudahan Allah memberi anak-anak kita dan pasangan kita semuanya menjadi qurrata a'yun, menjadi penyejuk mata nang mahimungi kita dunia sampai akhirat. Mudahan Allah Ta'ala manjangkan umur kita dalam taat, disertai sehat walafiat, kabul segala hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat, selamat dunia, selamat akhirat. Ala tilkan.